Liziziduli siba lwam, owaziwa ngokudiliza iindonga ezithenjiweyo. Oomaya ziinkosi, ndiveli xa nditshoyo. Ewe kaloku ngokubetha kwezingqi zolwimi lwam, ndithetha ngomagwa, umaya, uzondwa zintshaba zingazumenza nto. Indoda emadodeni eyaphiliswayo esizibeni yanikwa amandla, amava nobulumko. Ewe kaloku mhla umaya evela nawe kwathiwa makazintwinye ukuba uthwele umtho nomdiliyo ovundileyo kwaye ochumileyo. Nto kamagwa uyindoda emadodeni eyaziyo ngenkcubeko nemvelaphi yayo. Uyilaa ndoda iphilisa imbongi, uyilaa ndoda ibumba izizwe ingenadyudyu namikhiqi ukuba abantu bathini. Ewe kaloku mazeke iindlela zakho zitshayelelwe linqilo, uzungalibali ntwinye, uzuqingqe mntwana mXhosa. Ewe kaloku le nto ingumntu asinto izibangulayo, izwekazi Afrika lazile ngawo ukuba.